Tub Lis, tsis ua li cas, qhov ntawm koj wb mam li khwv, tsuas yog koj muaj txoj kev hlub xwb ces zoo siab lawm. Ab, kuv yuav ua li cas kuv thiaj yuav tau ntsib Maiv ib pliag ne? Yog lawm los kuv paub hais tias yuav ua li cas lawm los kuv yuav tsum tau pais xoo lub sij hawm twg nws ntsej muag li ntawd nws tsis nyob tso, kuv mam li mus nrog Maiv tham. Yog lawm, lub sij hawm no kuv ua txoj ncaj qha mus tom ntsej muag li tod seb ntsej muag li tod nws puas muaj ntsej muag hu kuv lawm os. Os Toom, koj yuav mus dab tsi na yog? Ua li cas koj yuav mus ceev nrooj li ko? Yog koj mus dab tsi tiag na Toom? Ab Vaj Xob, nyob tom tsev los laj laj nyob thiab ces lam tuaj ncig ua si cuag zaus ntawm nej no xwb os. Vaj Xob, ib ntus no ua dab tsi xwb na yog? Niam loj muab niam yau tua tag, nyaj ib ntus no nyob kaj siab lug lawm os koj na. Haj yam thaub, niam kaj kaj siab li cas na? Twb yog hais tias nyob nyob siab xo, tseem xav yuav nrhiav ib rau ib tug na yog. Niam loj siab phem ces tam sim no ua tsis tau li cas ces rov qab nrog niam loj nyob xwb thiab tiam sis tseem yuav nrhiav seb puas muaj tus tshiab yuav dua ib tug no. Koj ne, ua li cas koj ho muab koj niam loj nrauj zoo li ntawd na? Tam sim no koj tus niam loj los tau tej yawg tub hluas hluas zoo li ntawd na yog, koj tsis khib los? Yog kuv mas kuv khib heev li os. Yog tej poj niam yuav muab nrauj kiag lawv khawv nkaus, poj niam tau tus hluas li hluas xwb thiaj mob siab dhau yog. Koj niag niam nkauj mos ab ntawd puas yuav hlub koj? Kuv xav tias ntshe koj tab tom ua yuam kev vaj yog. Koj niag niam nkauj mos ab ntawd zoo nkaus muaj hluas nraug zoo kawg ne, ua cas ho lam yuav koj thiab mas los? Ab thaub, koj thiab kuv lub neej ces zoo ib yam nkaus ntag los mas. Yog li ntawd na, koj twb paub hais tias kuv tab tom yuam kev, tsis tas li ntawd los koj twb hais rau kuv hais tias niam nkauj mos ab tsis zoo no, ua li cas koj tseem yuav nrhiav dua ib tug thiab na thaub? Qhov ntawm koj ces kuv xav hais tias tsum tau lawm, tsam lwm hnub koj kho siab li kuv yog. Tej niag niam nkauj mos ab no ces yuav yus pob nyiaj xwb yog. Thaum twg yus pob nyiaj tag ces nws khiav lawm xwb. Mob siab tshaj li yog, ua tsis tau li cas li. Tsis paub hais tias tom ntej no xyov kuv lub neej yuav zoo li cas thiab. Tam sim no yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Hais txog qhov khuv xim Maiv, kuv mas khuv xim tshaj li yog, yuam kev lawm os kuv na. Tam sim no koj tseem nrog koj niam loj nyob khov kho, kav tsij yuav li ntawd xwb os, txhob mus nrwb nrwb ntau tus, tsam koj nyuaj siab yam li kuv thiab. Koj tsis pom koj tus niam loj hlub koj tas npaum los? Ua txhua yam txhawb rau koj xwb es koj tseem tsis hlub na, lwm hnub ces koj yuav khuv xim li kuv ntag hos. Yog thaum kuv tus ces nws ua phem rau kuv dhau heev lawm, kuv yeej xav hais tias kuv yuav tsis yuav li no hos, tiam sis ua tsis tau li cas lam yuav xwb. Yog hais tias muaj tus tshiab es kuv yuav tau los ntshe kuv yuav tsis muaj ib lub siab uas yuav xav txog nws li lawm yog. Khuv xim thiab mob siab npaum li koj hais ko ces yog muab nws ntsaig kiag xwb los mas, tsis txhob pub cia nws ua neej kiag xwb. Thaum ua tsis tau li koj hais kiag li os yog, sib tham li no xwb kuv pais lawm, muaj sij hawm mam sib ntsib dua na. Maiv, koj nyob twj ywm zov tsev, kuv khiav khiav mus pem lawv, ib pliag kuv mam li los. Ua li los mas Tub Lis, mus tsuag tsuag koj ho los, kuv mam li zov tsev os. Ua li os Maiv, kuv mus tsuag tsuag xwb los mas. Lub sij hawm no yog ib lub sij hawm uas zoo tshaj plaws li. Niag ntsej muag Lis ntawd tab tom tawm mus lawm, yog li no kuv yuav tsum mus tsuag tsuag lawm nrad Maiv, seb Maiv puas nyob hauv tsev lawm. Maiv, kuv sim nug koj soj, koj tus txiv mus dab tsi lawm os? Kuv xav ntsib koj tus txiv na, kom koj tus txiv tawm tuaj, kuv nrog nws tham soj, Maiv. Kuv tus txiv tsis nyob los, nws mus hauj lwm los. Ua cas koj tseem muaj ntsej muag tuaj txog no thiab na? Maiv, ua li cas hluas nraug muaj coob muaj ntau, koj ho tsis yuav, koj tseem los yuav kiag kuv tus npawg Lis thiab? Maiv, koj tsis paub txaj muag los? Yuav kuv xwb txaus lawm, ua cas koj tseem yuav los yuav kiag ntsej muag Lis no thiab na los? Nws ntsej muag Lis qhuav tawv no, nws loj heev los es koj thiaj los yuav los? Kuv hais rau koj na, koj cia li xyav kom tau kuv tus me nyuam ntawm ko xa rov qab tuaj rau kuv na. Yog hais tias koj tseem muab huab ua koj tug thiab, kuv yuav tsis txaus siab rau koj. Koj yuav tsis tau nyob hauv lub ntiaj teb no mus, Maiv, koj puas paub li ntawd? Tooj, koj twb hais rau kuv hais tias tus me nyuam no tsis yog koj tus no ne, ua cas hnub no koj tseem tuaj hais li ko rau kuv thiab? Koj xav nrhiav plaub nrhiav ntug heev los? Ceev faj nawb Tooj, kuv pab koj txaj muag dhau heev lawm os. Koj tsis nco thaum koj ntiab kuv los? Ua cas koj yuav tsis paub txaj muag kiag li os Tooj? Tooj, koj tsum ces tsum, yog koj tsis tsum ces kuv hais rau Tub Lis, tam sim no kuv yog Tub Lis poj niam lawm no. Tub Lis tsis siab phem li koj, kuv yuav Tub Lis es khib koj los? Tej me nyuam no twb muab hais tu tag lawm, koj yeej hais tias tsis yog koj tus no. Ua cas koj yuav xav nrhiav teeb meem ua luaj li os? Koj tsij khiav mus tsev os niag ntsej muag, kuv dhuav koj dhau lawm, tsis txhob tuaj tuaj lawm na. Maiv, txhob maj mas, tos kuv hais koj tso. Maiv, tos kuv hais koj tso na has. Maiv, koj puas qhib qhov rooj rau kuv na? Tos kuv hais koj tso mas. Ua cas koj yuav maj ua luaj li? Kuv tseem xav nrog koj tham na Maiv. Thov koj thiab, thov kuv hais koj tso. Maiv, thov txim os, thov koj zam lub txim rau kuv thiab. Koj muab koj tus txiv tso pov tseg, es koj rov qab los kuv mam li yuav koj, kuv mam li hlub koj Maiv. Tus me nyuam hauv plab ko yeej yog kuv tus tiag tiag. Kuv thov koj Maiv, tam sim no niag ntsej muag Poj Laib ntawd, nws tsuas yog dag kuv, ntxias kuv tej nyiaj noj xwb. Nws yeej tsis hlub kuv li koj li os Maiv. Thov koj, koj rov qab nrog kuv mus, wb rov qab mus ua wb lub neej os Maiv. Kuv yuav tsis cem koj thiab, kuv yuav tsis ntaus koj lawm os Maiv. Thov koj zam txim rau kuv, koj cia li rov qab khiav ntawm Tub Lis mus, es kuv mam li tuaj tos koj, kuv mam tuaj yuav koj Maiv. Tooj, koj tsij khiav mus tsev os, koj tsis txaj muag los? Koj tseem muab nyiaj taws txij hauv caug los, kuv yeej tsis rov qab los lawm, koj tseem tuaj ua li ko, koj tsis paub txaj muag li los? Yog dev mas thiaj li rov qab mus nrog koj nyob lawm xwb os, yog neeg ces yeej tsis mus lawm, tam sim no kuv tus txiv hlub kuv heev lawm. Maiv, koj nim tsis kam nrog kuv mus kav liam, muaj ib hnub twg mas koj yuav paub xwb mas. Koj yeej tsis tau nrog koj tus txiv ua neej mus ib sim li os, ntsej muag. Koj niam, zaum no koj nim cem cem koj tus me ntxhais thiab koj tus me vauv, koj nim muab nkawd txiav txiav tu nrho lawm, nkawd yeej tsis tuaj xauj wb li lawm. Nag hmo kuv mus txog nram nkawd tsev, kuv tau mus pom nkawd lub neej zoo kawg lawm tiag koj niam. Tsis paub hais tias xyov nkawd mus khwv dab tsi, ua cas nkawd yuav muaj nyiaj ua luaj li as. Nkawd txawm yuav tau ib lub rooj zoo li wb lub ntawm no los txawb rau nraum zoov li wb lub lawm tiag. Ho hauv nkawd lub txaj, nkawd tseem pua ob lub txaj zoo zoo tas zog li thiab. Koj niam, zaum no koj cem cem nkawd seb nkawd khwv tau nyiaj los tsim nkawd lub neej vam meej zoo lawm tiag tiag. Tsis tas li ntawd nkawd tseem yuav tau ib pab nyuj thiab koj niam. Koj txiv, tej koj hais ko puas yuav muaj tseeb? Kuv xav hais tias ob niag tsov tom pluag ntawd yeej yuav tsis tau dab tsi kiag li os. Hub nyiaj uas nws nqa tuaj ntawd ntshe twb yog mus tub sab los xwb, nws niam muaj nyiaj sai npaum li koj hais koj txiv, ntshe koj qhov muag txaij xwb os. Koj niam, lam yog kuv qhov muag txaij na, hais tsis tiag tiag ho. Nkawd yeej yuav tau ib lub rooj zoo zoo nkauj coj los txawb rau nraum zoov, ho nkawd cov txaj mas zoo zoo nkauj tas zog li tib co txaj pas rwb xwb os koj niam. Sim neej no wb puas yuav muaj zoo li nkawd os? Los koj txiv, yog li ntawd es cov rooj wb zaum zaum no kim tag npaum li ntawd es ua cas nkawd ho mus yuav tau na? Yog li koj hais ces ib chim kuv mam li mus saib. Kuv xav hais tias niag pluag tag npaum li ntawd yeej tsis muaj npaum li koj hais li os. Tej ko koj saib tsis zoo koj qhov muag txaij xwb. Niag nyob dawb thiab niag pluag tag npaum li es niam muaj npaum li koj hais, niam muaj ib pob nyiaj poob nthav saum ntuj los los cas lauj? Tsis paub li tiag koj niam tiag, xyov yog li cas nkawd yuav muaj nyiaj sai tag npaum li ntawd li tiag. Tsis paub hais tias xyov yog nkawd mus khwv dab tsi li, tib pliag ntshis xwb coj kiag tau nyiaj ib hub tuaj them rau koj. Tib pliag ntshis xwb nkawd sam siv muaj nyiaj mus yuav nyuj yuav twm los yug. Koj niam, ntshe koj cem cem los yuav tau mus noog seb nkawd khwv dab tsi os. Ua li koj txiv, ib chim kuv mam li mus noog. Ab, koj niam, xyoo no koj puas zoo siab thiab? Wb tej nplej los zoo zoo muaj hnab tag npaum li no, nyiaj los twb muaj lawm. Yog li ntawd, tam sim no koj ntshaw dab tsi lawm xwb os koj niam? Wb tus me tub me nyab los nkawd twb sib tau lawm, nkawd twb ua lub neej sib sib hlub lawm thiab. Yog li ntawd, tam sim no koj xav tau dab tsi lawm xwb os koj niam? Kuv twb hais rau koj hais tias peb ua neej nyob cia yoog rawv yus txoj hmoo, txawm yus txom txom nyem es luag tej yuav saib tsis taus yus los muaj ib hnub twg yus yeej tsum zoo li luag. Tam sim no tseem tshuav yam twg uas koj ntshaw koj niam? Koj txiv, tam sim no hauv kuv lub neej kuv tsis ntshaw dab tsi lawm. Kuv xav hais tias lam zoo li lub siab xav ces kuv xav rov qab muaj ib tug me nyuam no. Ua cas kuv yuav ntshaw ib tug me ntxhais ua luaj li os koj txiv? Koj kuj rov qab mus nrhiav ib qho tshuaj los rau kuv seb kuv puas muaj. Nyiaj los kuv tus me tub neb twb khwv tau lawm, mov los peb twb ua tau lawm. Hauv kuv lub neej kuv yeej tsis ntshaw dab tsi li lawm. Kuv ntshaw ntshaw ib tug me nyuam mos liab los rau kuv tu thiab los nrog kuv hais lus xwb os koj txiv, xyov kuv puas yuav muaj los? Os koj niam, qhov koj ntshaw nws yog li ko xwb los? Qhov ntawm ko kuj tsis paub hais tias xyov tias yog wb txoj hmoo los yog li cas li thiab. Koj niam, txhob rawm tag kev cia siab, koj los twb tsis tau laus thiab, kuv los twb tsis tau laus npaum li cas, tej zaum kuj tseem yuav muaj thiab. Ho yog hais tias wb ho tsis muaj lawm los kav liam los mas, wb twb muaj tub thiab nyab nkawd, tej zaum tsis ntev no xwb nkawd twb yuav yug tau rau koj thiab kuv wb zov lawm koj niam. Thaum wb muaj wb tus me tub ntawd los txog tas li no koj twb cia li tsis muaj lawm. Tsis paub hais tias xyov yog tim dab tsi li os koj niam, puas chawj los mas? Ua li los mas koj txiv, mus wb mus, nyaj tej zaum tsis ntev xwb nyab nkawd yuav yug tau lawm thiab. Yog los mas koj niam, tej zaum tsis ntev xwb me nyab yuav muaj lawm thiab. Paj Ci, tam sim no koj xav li cas xwb? Hais txog ntawm niam thiab txiv nkawd, ua li niam twb cais koj tag npaum li ntawd lawm es koj xav hais tias koj tseem rov qab mus ntsib niam dua los koj yuav tsis mus lawm Paj Ci? Txiv Feej, hais txog ntawm kuv niam ces kuv yeej xav hais tias kuv tsis muaj niam los, ho hais txog ntawm kuv txiv ces kuv yeej tseem hlub kuv txiv heev. Txawm hais tias kuv niam yuav txwv kuv npaum li twg los twb tshuav kuv txiv twb tsis txwv tsis txiav wb ces wb tsis txhob tso kuv txiv pov tseg xwb los mas. Yog hais tias muaj ib hnub twg kuv niam ho rov qab tig los hlub wb, hais lus zoo rau wb ces wb mam li hlub kuv niam. Yog hais tias zoo li niaj hnub no xwb ces puas chawj Txiv Feej? Ua li os Paj Ci, kuv xav hais tias peb ua neej nyob, tus phem yeej tsis yeej tus zoo li. Yog li no, niam thiab txiv nkawd ntxub wb tag npaum, yog li kuv xav hais tias wb tsis txhob mus saib nkawd lawm. Hnub twg yog txiv tuaj txog ntawm wb no, wb muaj dab tsi wb mam li nrog txiv tham xwb. Qhov wb yuav mus pem txiv nkawd, txawm hais tias txiv nyiam wb los niam twb tsis nyiam, niam ntxub wb tag npaum no ces wb ua ib siab txhob mus ib zaug ntxiv lawm. Txiav txim siab hlo Paj Ci, cia li hnub ib niam cem koj xwb, mob kuv lub siab txaus lawm Paj Ci. Yog los mas Txiv Feej, cem yus zoo tas li, tej tsiaj tsis yog nws yug li os, es kuv mam ua li koj hais. Kuv niam lam yug kuv xwb, hauv kuv niam lub siab yeej tsis muaj kuv es thiaj li raug kuv niam cem tag npaum li no. Paj Ci, nws tsis yog li koj hais. Txhua yam no yog tim kuv xwb, vim yog muaj kuv, koj niam thiaj li ntxub koj tag npaum. Hauv koj niam lub siab thiab hauv koj niam tus kheej, koj niam yeej hlub koj heev Paj Ci. Tiam sis vim yog muaj kuv es koj niam thiaj li ntxub koj nrog rau kuv lawm xwb. Kuv xav hais tias txhua yam no yeej yog tim kuv xwb. Tiam sis puas chawj, tam sim no koj txaus lub siab nrog kuv lawm ces ib hnub twg koj niam yeej yuav tsum rov qab los hlub koj xwb los mas Paj Ci. Nws yeej tsis yog tim koj, tim kuv niam xwb. Ua li cas yuav chim siab thiab mob siab tag npaum no li? Ntsej muag Maiv no, ua cas yuav hais lus mob yus tag npaum li? Kuv yeej tsis pub kom nws tau zoo neej ua kiag. Ntsej muag no na, tam sim no txawm hais tias kuv ua tsis tau li cas rau nws los niaj hnub yog hais tias nws yug kuv tus me nyuam hauv nws plab, kuv yuav mus ua txhua yam kom nws cia li plam nws tus me nyuam ntawd mus kiag. Yog lawm los, ntsej muag Maiv no siab phem diam. Ntsej muag no, nws yeej yuav paub ib hnub xwb xwb thiab tag no. Paj Liab, koj puas paub hais tias kuv mus pw ib leeg xwb, kuv yeej pw tsis tsaug zog kiag. Paj Liab, nco koj dhau lawm. Zaum no kuv qhia rau koj hais tias yog koj tua tsis tau Tooj los cia kuv mam yog tus tua, Paj Liab. Ua cas koj yuav zoo thiab ntxim hlub ua luaj? Xav txog koj thaum twg ces lub siab lub ntsws mob ib teg ib teg, Paj Liab. Tub Txos, yog li ntawd ib chim kuv mam li mus ntxias Tooj seb Tooj puas kam mus tom teb es wb mam li mus muab Tooj ntsag kiag tom teb xwb los mas yog. Ho yog koj kam ces wb kuj muab Tooj tua kiag hauv tsev xwb los mas. seb koj puas muaj peev xwm xwb, yog hais tias wb tua tsis tau Tooj ces wb yeej tsis sib tau li os. Paj Liag, ua li ntawd los mas, yog hais tias wb yuav muab nws tua ntawm tsev, yeej tsis tau kiag li. Yog hais tias wb tua ntawm tsev, lub txim no koj yuav tau ev thiab koj yuav tau ris. Yog li no wb yuav tsum muab nws dag mus rau puag tom tej teb, wb mam li muab nws tua tod xwb. Paj Liag, kuv hais koj hais tias koj tsis txhob ua siab kub kub, thiaj li yuav tsis muaj neeg paub. Yog hais tias wb ua siab kub kub ib chim ces yuav muaj neeg pom thiab yuav muaj neeg paub. Koj nco ntsoov hais tias kuv hlub koj xwb na, Paj Liag. Ua li ntawd yog li ces kuv mam li coj nws mus tom teb, tag kis koj mus nyob tom teb tos wb na, koj nkaum kom zoo zoo, thaum twg kuv hu koj ces koj mam li los na.